il pleure une amie, une source d'inspiration, un trésor. De nombreux artistes et personnalités du monde entier rendent hommage à la légende de la chanson américaine Aretha Franklin, morte jeudi 16 août à Détroit à l'âge de 76 ans. Les artistes pleurent celle qui les a tous inspirés. Une autre légende de la chanson américaine, Diana Ross, a confié sur Twitter prier pour l'âme d'or merveilleuse de l'interprète de respect de I Say a Little Prayer. Prenons tous un moment pour remercier la vie fabuleuse Aretha Franklin, la reine de nos âmes, qui nous a tous inspirés pendant tant et tant d'années, a aussi réagi l'ancienne icône des Beatles, Paul McCartney. Le Britannique Elton John a évoqué un coup pour tous ceux qui aiment la vraie musique. Sur Instagram, il a loué sa force notamment lorsque, malade, elle avait tenu à donner un concert au profit de la fondation du chanteur anglais pour la lutte contre le VIH. La reine est morte. Vive la reine, a-t-il écrit. Mick Jagger a salué une personnalité tellement exaltante, signe qu'elle transcendait les générations. Des rockers comme Liam Gallagher ou Ringo Starr lui ont aussi rendu hommage. Pour le chanteur portoricain Ricky Martin, la première femme à avoir été admise au Rock'n'Roll Hall of Fame, le panthéon américain du rock, sera à jamais remémorée et admirée. Il a salué une femme tellement importante pour la musique, la culture et les droits civiques, des mots faisant écho à ceux du pasteur Jesse Jackson, célèbre défenseur des droits civiques américains, proche de la défunte. Elle s'est battue jusqu'à la fin, a déclaré ce dernier sur la chaîne Oudive en quittant jeudi matin le domicile de l'artiste, où elle venait de s'éteindre. Elle n'avait jamais cessé de servir, de veiller sur les autres, de partager. Nous la remercions tellement. Elle nous manque déjà énormément. Bernice King, fille de Martin Luther King, a estimé que sa génération avait été bénie d'avoir vécu dans le même monde Aretha Franklin. Au-delà de sa formidable voix de chanteuse, elle était une voix du mouvement des droits civiques, a-t-elle noté. Proche du pasteur, Aretha Franklin avait chanté à ses funérailles en 1968. Hommage politique à celle qui a façonné l'Amérique. L'ancien président démocrate, Bill Clinton, pour qui la reine de la soul avait chanté lors de son investiture en 1993, a dit pleurer la perte de son ami, l'un des plus grands trésors nationaux américains. Dans un communiqué, il a dit combien il lui était reconnaissant d'avoir chanté lors de ses deux prises de fonction, et heureux d'avoir assisté à ce qui s'est avéré être le dernier concert Aretha Franklin en novembre dernier, à l'occasion d'une levée de fonds pour combattre le VIH. Elle ne mérite pas seulement notre respect, mais également notre reconnaissance éternelle pour avoir ouvert nos yeux, nos oreilles et nos cœurs. Repose en paix à jamais, mon ami, a pour sa part déclaré l'ancienne secrétaire d'État Hillary Clinton. Mais ce sont les larmes d'un autre ancien président dont les Américains se souviennent le plus, celle de Barack Obama, en décembre 2015, lors d'une cérémonie en l'honneur des acteurs de la culture américaine, alors Aretha Franklin interprète son tube de 1967 You Make Me Feel Like a Natural Woman. L'ancien président, très proche de la chanteuse, qui avait aussi donné un concert lors de son investiture, a salué jeudi la divine Aretha Franklin et le rôle qu'elle a joué pour façonner l'Amérique. Et d'ajouter sur Twitter, « Dans sa voix, nous pouvions lire notre histoire, dans son entièreté et dans toutes ses nuances, notre puissance et nos peines, notre côté sombre et notre lumière, notre quête de la rédemption et le respect gagné difficilement. » De son côté, l'actuel président des États-Unis, Donald Trump a rendu hommage à cette grande femme et à sa voix, un merveilleux cadeau de Dieu. En France, c'est la ministre de la Culture, Françoise Nyssen,
qui a fait part de sa tristesse sur Twitter.